Keitou kerea me keitou na vakadewataka yani ni sa decline taki na nomu application baleta ni ko sa bera. Emeni. Au sauma lesu ga, au tukuna vaqo, vinaka vakalevu na veiqaravi, au mani cegu yani. Haleluya. Oti mai Kadavu, mai macawa rua i Gau. Oti mai Gau na lakolako lesu mai Suva, au sa raica dua na Viber ni sa pop cake mai. Au raica vaqo sa volai tu mai, congratulations. Au sa vakasama, na cava beka, dua na ka beka sa yaco tiko mai Suva. Haleluya, na siga levu ni siga nidai. Vakarau me kabi mai na waqa, au sa raica ni sa taqiri na talevoni, au sa raica ga, au sa kila, qo na neitou head office taka ya. Ratou sa taro tiko yani, sir, ratou vakasai yani, sa vaka e matalia sara vei au. Emeni. Haleluya. O kemuni na tiko na siga ni mataka baleta na bosi ni HOD. Sa vakasama sara. Isa, cava beka qo? Haleluya. Au qai raica vakamalua na email keitou sa kabi mai na wavu mai Suva. Au sa raica ni sa biu tu kina na appointment letter. Haleluya. Ni sa mai cabeti na itutu sa mai introduce tiko kina na siga levu ni siga nikua. Turaga kei na marama, au via kaya tiko kina na nomu gauna iko dinata kina na nomu tithe. Sega vakadua ni lasu na Kalou oqo. Iko rawa ga ni iko lasu kevaka iko kania tiko na nomu tithe ena siga levu ni siga nikua. Mai na dinau, mai na sega ni dua na ka e rawa tu. Mai na katu ni waililiwa, sega ni dua na ka e tawa rawa. Sa boko mada ga yani baleta kevaka sega na vakalusi livaliva. Emeni. Haleluya. Na siga levu ni siga nikua sa veilaveti na Kalou me yacova tiko mai na siga levu ni siga nikua. Kau vakavinavinakataka kina na Kalou, rokova kina na Kalou na siga levu ni siga nidai. Na kena ikarua ga ni wasewase, au kaya oti tiko, veimaroroi na Kalou na bula ni matavuvale. Haleluya. Vakamacalataki tiko ni lima na luvequ, ratou tagane kece. Ni otioti, a voleka tiko ni yabaki 3, yabaki 3 tiko na vula o January. Na luvei keirau oqo e sucu vula 7. Au vakabauta vei keda dabe tiko nikua so na matavuvale, lako curuma tiko na dredre baleta so beka na luveda e sucu vula 7 vakataki au. Na luvequ tagane otioti. Haleluya. Gauna sa sucu kina, sa tukuni mai vaqo valenibula, gauna rau sa suka mai, drau maroroya vakavinaka na gone qo. Baleta kevaka e sega, na nona vale tu ga na valenibula. Emeni. Ia, mai na gauna ga rau curu kina, sucu kina, au sa tekivu raica na liga ni Kalou. Veiwekani, au tukuna tiko nikua, na gauna iko vakadinata kina na nomu tithe. So na gauna sa toso cake na nomu itutu, toso cake na ilavo iko tara na veimacawa se veimacawa rua, iko sa vaka mo tikica na nomu tithe. Emeni. Sa vaka mo lasutaka na nomu tithe. Haleluya. Kakua vakadua ni o cakava na siga levu ni siga nikua. Haleluya. Na gauna sa tukuni mai kina vei rau ni nomudrau vale tu ga na valenibula. Gauna rau lako mai kina i vale, keirau sa veiraici, au sa rogoca, tukuna o Radini, neirau vale na valenibula, au sa tukuna, Turaga, sega vakadua. Sega vakadua ni rawa. Emeni. Au vakabauti iko tiko, au cakava tiko na nomuni cakacaka, kemuni na veimaroroi. Haleluya, na siga levu ni siga nikua. Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, na siga levu ni siga vinaka nidai. Na imatai ni gauna au tara kina na luvei keirau oqo. Niu raici koya, au raica mada ga vaka e se sega tu na nona sui, e elastic tu na yagona. Haleluya. Sa tubu na noqu loloma. Haleluya, na siga levu ni siga nidai. Keirau veiraici ga vakaveiwatini, keirau sa dui vuki ga. Haleluya. Keirau sa dui qusi wainimata. Baleta ni keirau raica tu na neirau isolisoli na iotioti na siga nikua. Ia challenge taka na neirau bula me biligi keirau tale na dua na level. Na tithe me kua ni cegu, na masu me kua ni cegu. Teitei tiko na loma ni bai qo me kakua vakadua ni cegu. Baleta na cava? Baleta tiko na luvei keirau ena siga levu ni siga vinaka nikua. Veivakurabuitaki na ka qai cakava na Kalou. Mai na gauna sara ga e sucu kina, caka kina na lockdown, na COVID. Sucu na luvei keirau oqo. Haleluya. Mai na vanua ga ni vakasucu kei na loma ni ward. Au nanuma tu ni na lai macawa dua se macawa rua tu na incubator. Baleta ni vula 6. Emeni. Keda kila tu na noda vakasama, koya sa na masi ga dodonu me lako kea. Mai na vanua ga ni vakasucu ina ward. Bogi dua ga sa tukuni vei rau, kemudrau sa discharge. Emeni. E rawa tu vakacava ya? Au vakabauta nikua, ena ka ga e dinati tu kina na tithe ena siga levu ni siga nidai. Haleluya. Mai kea rau sa yaco mai vale, mai tukuni na itukutuku, nomudrau vale na valenibula, au tukuna sega vakadua ni rawa. Na Kalou au qarava ena maroroya na nona bula na gone qo. Turaga kei na marama, me yacova tiko mai nikua. Koya sa na yabaki 3 tiko na vula o January. January ga ni yabaki mai qo. Me sa na yabaki 3 kina. Sega vakadua ni dua na gauna me curuma kina na valenibula. Me vaka ratou kaya na vuniwai ena siga levu ni siga nidai. Haleluya. Na ka e rawa ni cakava na Kalou kei na dua na bula. Haleluya. Kevaka iko se bera tiko ni cakava dua na digidigi me iko taura na nomu tithe. Haleluya. Maroroya na nomu tithe. Tikica na nomu tithe. Solia na nomu tithe. Cakava na siga levu nikua baleta o yau ivakadinadina bula na siga levu ni siga nikua. Ni veipromote-taki na vanua ni cakacaka. Au sega vakadua ni qualify. Haleluya. Au mai qarava tu na gauna oqo, qarava tiko na vanua e qaravi kina na mape. Haleluya. Ni noda veikau na vanua oqo o Viti. O yau sega ni GIS background. Sega. O yau noqu background na chemical. Haleluya. E rawa vakacava? Sa tukuni mada ga mai vei au ni sa